Etu toh moi la maiki khan la nishina ase toh. Aro tai yate ki kuri ase? Aro etu chokra toh kon ase? Eh? Tai moi ke thoka ase na ki? Nahobo. Etu kina hoile kotha kuribo. Oi, Hana, apni yate ki kuri ase? Aro sade apni? Along, I'm sorry. Are, etu ki hoi ase? Aro moi eta ki dikhi ase? Apni eta ki dikhi ase, ki ase? Etu hosa na misa? Aro sade, apni na ki? Sade, biya napabi. Ena hoi jaise. Moi ke toh etia sapna nishina lage. Aro apni para moi ke chari dibo koile toh sida sidi kobo lage. Kile ena lukai na cheat kuri ase ke? Aro sade, apni bi bacha time para moi jun toh eki logot dangor hua la ase. Aro apni ena kuri dibo koina toh moi toh bhabnai thaka nai. Hoile bi eko nohoi. Moi apni ke bishi trust thakise. Etia toh apni la, apni kina manu ase moi jani loise. Aro honey, moi toh apni ke morom kura toh ahibo din najani nai morom kura na ase. Aro moi toh apni ke bishi morom thaka para shadi kuribo tak bi koi kena thakise. Apni para rukhibi koa nimite moi rukhi thaka la ase. Hoile bi eko nohoi, apni duijone bhal para thakile hoise. Acha de, biya napabi. Moi toh eko biya napai. Hoile bi apni khan para hoile moi khan para hoile kun ke hurt kurile ki etu nijor ke ghurai kena ahi toh. Aya, moi aji ki log pa ase na, eman mon bika ase. Moi morom kura maiki para tak ke eman tak kuri dise na ki. Moi jun relation jao toh bishi months hoise toh, apni moi karne kina feel kure? Kiman tak morom kure moi ke? Moi apni ke morom kura toh bisase nai naki? Moi apni ke eman morom kure aro. Apni karne toh na, moi la life bi dibo paribo. Ei, ini huta, apni ba morom nukuri ena bi nohoi hoile bi, ajikali la mota khan toh ena ase na, muk toh eman mitha, action hi nai toh. Aya, ala mota khan ena ase ena bi nohoi toh na, sob toh ena nohoi toh. Ki apni ba moi ke bisas nukura nishina koa ase toh etu toh. But I love you so much de. I will never leave you. Aro apni karne toh ki dunia bi dibo paribo. Star, sun khan bi moi dibo paribo. Aro apni pra hosa bi proof lagi hoile toh dikhai dibo toh. Ekbar apni uthibo toh. Baby, moi apni ke ji promise kuri ase. Moi apni ke kitia bi nacharibo. And will you marry me? Hosa? Hoi. Seriously? Yes. I'm serious. Sure? Yes. This is my luckiest day. Moi toh apni la baba ke bishi sorom khayo. Eh, kile sorom khabo? Jagale bi moi town pra ghura thakisile, apni la baba log paise toh. Log pai na toh, like, tai ke face kuri napare na. Toh moi toh ena lukai na, phale jai jise koi. Alak karne te nohoi, biya phale nohoi na, nijor la maiki la baba maiki to olop to respect kuri lage na ini. Hoi to. To thaki thaki na last te bhal para to jana baji guru. Chips khabi na? Khabi. Thank you. Along ba apni ke to call ko nukure? Nukure. Tai to biya pai na thakibo na? Hoi, hobla. Biya pai na thakibo. Ja to ki hoise, hoise. Ja to ki? Kun ase? Sati ase. Kun sati? Sati karne ase. Uthai dibo lage sati ase bole. Ja to ki na? Dada moi jun po ase na. Alag jaga hoile bi hawa khai na berai thakibo. Jabo to. Abe. Chalo. Age te call kura toh apni la sati nohoi hobola. Kile hoile moi etu ke call kurile bi waiting te thaki etu toh. Ai, apni bi na. Sati karne aso. Moi la sati khan bishi ase na. Etu moi call kura ase toh. Apni para apni la sati ase, sati ase koile bi toh kotha toh hawa nishina ase. Olop olop toh huni thaki toh. Ai, apni bi na, moi ke biswas nai na ki yo? Moi para na, apni ke morom kuri toh hoise toh. Kun ke moi nasai, nohole toh, etu khan sob sati karne ase, suspect kurile eko nai. Apni ke morom kura nishina moi kun ke morom kura nai. Seriously koa ase moi para apni ke. Baby, ajikali la relation la problem etu ase. Suku para nidikha tak toh biswas nukuribi na, understand nishina. Manu khan la kotha khan ki ki ke biswas nukuribi na. Enka nohoi, apni la sati ke nishina koile toh. Baby, alag jaga te sai na jabo toh. No? Acha. Ifale bi eman sundur sundur ase jaga. Baby. When I look up at the sky at night and see the moon, I feel so happy. From the depth of my heart, that you are with me. In my darkest night, you're my moonlight, moonlight. I never get tired of looking at the moonlight, 'cause it never hurts on my eyesight. Yate. Moi aro saman ekta pahorise toh. Thakibi no, moi etia ahibo. Oh, acha, acha, jaldi ahibi de. Oh, oh. Kun para eman call kuri ase, oh? Moi tai ke eman call kuri ase, call bi pick nukure. Kiba kam ase na ki? Moi text kuri na rakhi dibo. Love you. I miss you. Bye. Take care. Hey baby, I've been calling you, but you're not picking up the call. Call me when you are free. Love you. I miss you. Etu kun ase oh? Moi ekbar call kuri sabo tai ke. Hello? Hello? Apni kun ase? Nai, etu moi la mota la number ase to. Aru apni etu apni la mota la number ase ena kina koi ase? Moi jun la relation to 1 year bi hua ase to etia to. Ah, misa mishi. Tai tu moi la mota ase. Aru apni tu kile call aru text khan pata ase? Sorom khabi na. Next time tu ena napatabi de. Tai tu moi la mota ase. Katibi, katibi. Tai ke bi ahibole dibi. Baby, tike ekjon lagi para eman call kuri thakishe to. Apni duijon relation cha ase naki? Class number kiman? 19. Ah, etu misa misi maiki ase. Ena disturb kuri thake. To apni etia taike call kuri na call nokuribi na koi dibi tike. Koa kobo to. Hello. Call kurise apni? Na. Bia nabhabi. Moi apni ke agi para kobo na bhabi thakishe hoile bi. Na hoise apni ke bi kina nokoi na moi para. Etu howa para apni ke ene khuli na moi kobo para nai. Moi agi te pick kura toh moi la maiki ase. Moi tai la cha ase. Oi. Ena nakobi na. Ai. Etia toh call kura baji nokuribo. No. Hunise na? Hoi, hoi. Moi etia koi dia toh. Misa misi call kuri dibi. Eman gorom ase koa. Oi, jaldi ahibi na. Ki eman deri hoi na ki? Jaldi ahibi. Along. Oi. Apni gari ki kuri ase? Oh, ami town te ekbar olabo koi na. Moi toh apni ke eman bisari thakishe toh. Oh, eneka? Bhale ase hola? Oh, bhale ase toh. Moi etu ke kotha ekta kobole mon. Kobole bi sorom hoile bi, moi jun thaka time te, moi tui ke nokobola kotha bi bishi koina ase, aro apni ke thokai dina bi ase. Etu karne moi ke maaf kuri dibi. Ai, Ana, etu purana la kotha toh eni sai diyo na. Eko nohoi toh, pahori dibi. Ami toh already pahori dibi etu toh. Ei, Along, moi apni ke eman miss kuri thakishe aro moi etia tak bi apni ke bishi morom kuri toh. Moi jun patch up hobole paribo? Patch up? Hoi, please. Apni etia etu kila kotha kuri ase? Moi morom kura time te apni moi ke morom thaka nai. Aro moi la feelings bishi dikhi thakishe toh apni. Aro etu hi nohoi na moi ke bishi mon bikhabole dikhi etu din. Etia toh moi bi moi la life partner ekta pai na tai lo sati kuri na ase. Apni karne toh olop deri hoise etia toh. Honey. Honey, ahibi jabo, deri hoise. Oh, oh. Toh, jabo, moi jun olop tarai tarai ase.